Hello everyone, tuni nikhon hin TikToker hon camera record na uva kona ana mudoh u thilha iti diu ham, ahilou ahile lhagao phalou iti diu ham. Hitobang video ho chu ana vekhom u hitin ana seikhom hiute. Akhat chanin TikToker Proscott kitinu hin a TikTok lama a fridge a a ice koina video chu ana semin ahile, thil kidang lhagao phalou khat chu ana record kha tan ahile, hichu ana vekhom u hite. Namu thei em, fridge koma chun chapang khat ana dingin, hinla light ahin on kit phat tan chun ana um kit tapon ahi. Nang lunggel a hiche chapang chu ipi hinte nati em, datmo vang aum lheh in ahi. Ani chanan chun TikToker Malaysia kiti nungah khangdong melhoi tah khat hin reels athona chun anung lama hin hitobang thil hi ahin record kha kit tan ahi. Hitia ama jong chun reels athona chun anung lama chun gao phalou iti diu ham, hiche chapang khat chu akimu kit tan ahi. Hinla aman jong a camera chu ahaiphei kit in ahile, hichu ana um kit tapoi. Chule hiche chungchang thua hin Melissa hin imacha ana hepha pon, aman jong anunga a video chu anung vetna ahetdoh thu bou hin, ama jong akicha lheh jengin, kidong jong asa lheh jengin ahi. Athum chanin Mardi Ba kiti numeinu hi Paranormal Investigation bol in lhanmol lama chun ana che in, ama jong in lam ahung kilen a, in kot glass a konin chun polama chun thil khat hi ahin record doh kit tan ahi. Maggie? Oh my God. Maggie? What the fuck? Oh my God. Did he just move? Oh my God, oh my God, oh my God. Is he out there? Do you see anything? No, I don't see anything. Her clothes. It looked like it turned and walked away. The only place it could have gone is through this. Oh my God. Hiche gao phalou chun akot hana konin chun ahin ve hanin, ache mang kit in ahi. Chuphat in amani ucha jong tijat toh lungdon pumin chun kot chu ago hon hanin, polang chu agavet hen vangin koima chu amu kit han tapoi. Hiche lhagao phalou chu nang lunggel a ipi hinte nati em? Ahilou ahile numeinu paranormal activities bol a lhan lama agachena kona chun anung chu ahin juilut hinte tia nagel em? Nalunggel comment lama hin seitan. Ali channa hin TikToker Fernando kitipa hin jana train station lama aloi apai cheng toh ana tohkhomna video ho chu ana kap in, aman jong hiche chu TikTok lama chun ana upload in ahile, a video hin ve ho, a viewers ho hin seina konin chun hoilai mun ham khat a chun aman jong hin thil kidang tah khat hi ana record kha kit tan ahi. Hiche train sunga hin kidang tah in mi khat chu ana ding kit tan ahi. Chule hiche train jong hi koimacha tou talou le lhai talou in jong akisei. Akhutia hile nangin ipi hi dinga naginchat nam, ipi hinte tia nagel em? Lungdon le tijat bang aum lheh in ahi. Anga channa hin Genevieve kiti minu hin chanu khat anei in, achanu hi achang a um teng le hin achang chacha hin akihou jin, Genevieve in jong hichu ana hethem pon, aman jong nikhat a video upload lui ho hi anung vet in ahile, hitobanga chu thil kidang khat hi aman jong ana record kha dan ahi. Lorelei, come here. Lorelei, who are you playing with? What are you doing? Achanu hung lhaidohna chu hoitah a ivet ahile hin mi li khat ahung pot phei chu akimu thei in ahi. Achanu jah chun koi toh kichemna ham tia adoh vangin achanu chun ima in ana donbut poi. Chule hiche thil hi nangin ipi hinte tia nagel em? Mutheilou lhagao khat hi hunga achanu hi ahung kicheppi ji hinte tia nagel em? Anun jong hiche video anung mudoh ni chun kichat le tijatnan alo dim jengin ahi. Agup channa hin TikToker Nina kiti nu hin achapa room sunga kicheppeh ni hin achapa umchan vetna dingin camera record abolin akoin ahile, hitabanga chu kichat umtah le dei umlou tah thil hi ana soh kit tan ahi. Where's Mama? Oh, sorry. Hilai a hin chapangpa hin a phone ahin sulun ahile, kichat melput umtah khat chu a phone mai a chun ahung kilangdoh tan ahi. Hilai a kichat melput umtah nupi lim hi ipi hidinga nagel uvam? Hoiya kona hiche hung um thei hinte tia naginchat nam? Nalunggel comment lama hin seitan. Asagi channa hin Ricky M le anaonu jong masanglai hospital lui tah mi jong jandam joulou a ana ha thina pen hilai hospital lui muna chun paranormal investigation abol lhonin ahile, hitabanga chu kichat um le tijat umtah thil kidang chu ahin tuh kit lhon tan ahi. Oh, come on, let me have that. Couldn't tell you. Oh, that's creepy as Yeah, this building's getting pretty bad. Is that you? Oh. That wasn't you, was it? No. Sounds like someone's upstairs. Loite ho, hilai thil hung kivugin hi ipi hidinga naginchat nam? Ahiloule hilai hospital a ana thi ho lhagao hinte tia nagel nam? Ahilou jongle ipi hinte tia nagel nam? Nalunggel comment lama hin seitan. Chule tunia dingin hichan hin akichai tai. Lungset in subscribe neina bolpeh in.